Hola, bienvenido, bienvenida. La apnea del sueño es una afección que hace que la respiración pare durante la noche y que tarde un tiempo en volver a respirar la persona que la padece. La gravedad de esta afección depende del tiempo que tarda la persona en volver a respirar. Y este puede causar afección cardiovasculares, infartos cerebrales, un descanso poco profundo, dolor de cabeza por la mañana. Muchas personas no se dan cuenta que tienen apnea de sueño, salvo si duermen con alguien y esa persona las escucha por la noche como paran de respirar y de repente vuelven a respirar y claro, el aire entra con mucha fuerza porque la persona siente que se asfixia. A veces las causas son biológicas, que tu propia garganta se cierra, y a veces son neuronales, que la mente no se da cuenta de que tiene que respirar y para. Entonces vamos a hacer esta hipnosis para eliminar la apnea del sueño, sea cual sea la causa de esta afección, y vamos a conseguir tener una respiración continua, profunda y un sueño mucho más profundo y un descanso mucho mejor. Te recomiendo al principio hacer 2 ejercicios para fortalecer y afirmar los músculos de la mandíbula y los músculos de la garganta. Si tú tienes el mentón hacia atrás, vamos a hacer un ejercicio que va a hacer adelantar este mentón, y con el tiempo, si lo repites todas las noches, va a mejorar incluso tu perfil. Primer ejercicio consiste en, con el puño de tu mano o de las 2 manos, una por encima de la otra, o sea, una palma cubre el puño, y con el puño vas presionando la mandíbula hacia atrás, o sea, pones el puño en el mentón y presionas hacia atrás durante 20 segundos, y el maxilar hace fuerza hacia adelante. Si queremos adelantar una cosa, lo que tenemos que hacer es empujarla hacia atrás. Si queremos que una cosa suba, lo que tenemos que hacer es tirarla hacia abajo. Es así como funciona la mente, en este caso. Si queremos alargar una cosa, lo que tenemos que hacer es empujarla para que se haga pequeña. Así que, con este puño vamos a presionar la mandíbula desde el mentón hacia atrás, contando hasta 20. Pones tu puño en la mandíbula y haces fuerza con las manos hacia atrás. Al principio haz una fuerza mediana y luego ya vas intensificando cada noche más. Empujas y la mandíbula se quiere ir hacia adelante. Contamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, intensifica la fuerza, 7, 8, la mandíbula quiere ir hacia adelante, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sueltas y ahora buscas una mordida para que los dientes encajen y el maxilar de abajo vaya más adelante que lo normal, pero que sea una mordida cómoda, que los dientes encajen, los dientes de arriba encajen con los de abajo. Si no te queda claro, me puedes mandar un mensajito y te lo explico mejor, pero yo creo que está claro. Vale, ahora vamos a hacer el otro ejercicio para que la boca se cierre y se mantenga cerrada, que consiste en meter el dedo índice y el dedo corazón en la boca, tanto de la mano derecha como de la mano izquierda, y tirar de la mandíbula hacia abajo y hacia atrás, en este caso. Contamos hasta 20
Y cuando soltamos vamos a ver como la mandíbula se cierra y se va a mantener así con bastante firme. Cuanto más tiras, más firme se va a mantener. Metes los dedos en la boca, tiras de los dientes hacia abajo y empezamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Suelta y observas cómo el maxilar se cierra, la mandíbula se cierra. Y ahora busca esa mordida cuando la mandíbula inferior va hacia más adelante. Eso es, coloca la lengua en el paladar, pégala bien al paladar y empújala hacia adelante, hacia los dientes. Esa debería ser tu postura de la mandíbula y de la lengua durante toda la noche. Y esa va a ser tu postura durante toda la noche. Vale, empezamos. Ahora vamos a estirar el cuerpo, baja los hombros, rota los hombros hacia arriba y hacia abajo, estira los brazos, estira las manos hacia abajo, estira los dedos, cierra el puño, abre el puño, estira las piernas, los deditos de los pies, eso es, mueve la cabeza de un lado y del otro, suelta las tensiones, eso es, mueve un poco el tronco, la espalda, inspira hondo y mantén el aire y suelta, relajando más las piernas, las rodillas, los pies, eso es, inspira hondo otra vez. Mantén el aire y al soltar relajas los brazos, relajas las manos, relajas los dedos. Inspira hondo otra vez. Mantén el aire y al soltar relajas el cuero cabelludo, la nuca, los hombros, la mente, la frente. Suelta todo el aire, suelta. Eso es. Ahora inspira hondo otra vez. Mantén el aire hasta cuento 5, 4, 3, 2, 1. Suelta todo el aire. Relajas más todo el cuerpo, menos el maxilar, la lengua. Eso es. Inspira hondo otra vez. Mantén el aire. 5, 4, 3, 2, 1. Suelta el aire y notas como una ola de relajación pasa desde la coronilla hasta los pies, relajando cada músculo. Eso es. Inspira hondo otra vez. Mantén el aire. 5, 4, 3, 2, 1 y suelta, relajando el abdomen, el estómago, el pecho. Eso es. Muy bien. Ahora lleva tu atención a la pierna derecha y siente como tu pierna derecha se vuelve cada vez más pesada, cada vez más relajada. Desde la articulación de la cadera hasta la punta de los deditos, tu pierna derecha se vuelve muy relajada y muy pesada. Se relajan los dedos, el empeine, la planta del pie, el talón, el tobillo, el gemelo, la rodilla, el muslo, el glúteo derecho, la cadera derecha, y sientes como tu pierna derecha se hunde en la cama cada vez más profundo. Eso es, y te tira hacia abajo. Sientes como tu pierna derecha se vuelve cada vez más pesada. Eso es. Ahora lleva tu atención a la pierna izquierda y sientes como tu pierna izquierda se vuelve cada vez más pesada, cada vez más relajada.
Desde la articulación de la cadera hasta la punta de los dedos, tu pierna izquierda se vuelve muy pesada, cada vez más pesada. Se relajan los deditos, se relaja el empeine, la planta del pie, el tobillo, el talón izquierdo, se relaja el empeine, se relaja la espinilla, el gemelo, la rodilla por la parte de adelante y por la parte de atrás, los muslos, el glúteo, la cadera izquierda, y notas como la pierna izquierda se vuelve muy pesada, cada vez más pesada. Notas como ambas extremidades te tiran hacia abajo y te vas adentrando más profundo en la relajación, más profundo en el subconsciente. Te hundes en la cama, más profundo. Cuanto más te relajas, mejor te encuentras. Cuanto más te relajas, más se aprieta el maxilar, la lengua, y más se abre la garganta, y la respiración está cada vez más fácil, el aire pasa con más facilidad, tienes la nariz bien destapada, y si no es así, paras el vídeo y te limpias la nariz. Eso es, notas como la respiración es muy fácil, el aire entra muy fácil por tu garganta. Eso es, muy bien. Ahora lleva tu atención al abdomen y sientes el abdomen, sientes cómo se relaja el estómago, el abdomen, el pecho. Eso es, los músculos que rodean los pulmones, los músculos de la espalda, los músculos intercostales, se relajan los órganos internos. Eso es, la respiración es cada vez más profunda, más lenta. Ahora vamos a hacer una respiración en 4 tiempos. La respiración va a ser abdominal, el abdomen está muy flojo, muy suelto. Inspiramos en 4 tiempos, exhalamos en 4 tiempos. Y tú vas a grabar en tu memoria, en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente, esta respiración, porque esta respiración la vas a mantener durante toda la noche, sin parar, sin descansos, sin pausas, sin acelerarla, sin alentizarla. Esta va a ser tu respiración durante toda la noche. Grábala en tu mente consciente, en tu mente inconsciente, en tu mente subconsciente. Inspiras 1, 2, 3, 4, exhalas 1, 2, 3, 4. Inspiras 1, 2, 3, 4. Exhalas 1, 2, 3, 4. Yo cuento, pero tú respiras de continuo sin hacer parón en cada número. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas, todo por la nariz. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas, inspiras, exhalas. Graba esta respiración en tu mente, porque esta va a ser la forma de respirar durante toda la noche, sin pausas, sin parones, sin apneas. Tu respiración va a ser continua y constante durante toda la noche, profunda y lenta. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas. Continúa respirando de esta forma y lleva tu atención al brazo derecho. Sientes tu brazo derecho desde el hombro hasta la punta de los dedos. Sientes como tu brazo derecho se vuelve cada vez más pesado, cada vez más relajado.
la articulación del hombro, el antebrazo, el codo, el brazo, la muñeca, la palma de la mano, el dorso de la mano, el dedo gordo, el índice, el corazón, el anular, el meñique. Todo tu brazo derecho está muy relajado. Notas el peso de tu brazo sobre la cama y notas como tu brazo derecho se vuelve cada vez más pesado y tu brazo derecho te tira hacia abajo y vas bajando más profundo en el subconsciente, más profundo en la relajación. Cuanto más bajas, más constante es tu respiración, más constante es tu respiración. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas, inspiras, exhalas. Cuanto más te relajas, mejor te encuentras y más se aprieta el maxilar, la mandíbula. La mandíbula va más hacia adelante, bien pegados los dientes, la lengua bien pegada al paladar y a los dientes de enfrente. Ahora lleva tu atención al brazo izquierdo y notas como tu brazo izquierdo se relaja desde la articulación del hombro hasta la punta de los dedos. Tu brazo izquierdo se vuelve muy pesado, cada vez más pesado. Notas cómo se relaja el hombro, el antebrazo, el brazo, el codo, la muñeca, la palma de la mano, el dorso, el dedo gordo, el dedo índice, el dedo corazón, el dedo anular, el dedo meñique. Todo tu brazo derecho y el brazo izquierdo están perfectamente relajados, profundamente relajados, y notas cómo te tiran hacia abajo. Ambos brazos te tiran hacia abajo y te adentras, te hundes en la cama, vas descendiendo hacia abajo, hacia un lugar indeterminado, vas bajando más profundo, vas bajando más. A partir de este momento solo escuchas mi voz y la música de fondo. Te sientes a salvo, te sientes bien. Cuanto más te relajas, mejor te encuentras. Cuanto más te relajas, más se aprieta el maxilar, la mandíbula y la lengua, más se liberan las vías respiratorias y la respiración es cada vez más fácil, más sencillas. No importa cuánto te relajas, la respiración sigue manteniendo el mismo ritmo. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas, sin pausas, sin descansos, sin apnea de sueño. Tu respiración sigue siendo igual, profunda, lenta, inspirando, exhalando, inspirando, exhalando. Graba esta respiración en tu mente inconsciente, subconsciente. Eso es, y a partir de este momento la apnea de sueño desaparece de tus noches. Ahora lleva tu atención a los músculos del cuello, la nuca, el cuero cabelludo, la frente, el entrecejo, la mente, la ceja derecha, la ceja izquierda, el párpado derecho, el párpado izquierdo, y notas cómo se descansa, se relajan, se aflojan el ojo derecho, el ojo izquierdo. Tus párpados están pesados, tus párpados están pegados. No puedes abrir los ojos, tus párpados están pegados. Cuanto más lo intentas, menos los consigues. Tus ojos están pegados, tus párpados están pegados. Deja de intentarlo y adéntrate más profundo en el sueño.
más profundo en el trance, más profundo en la relajación. No importa cuánto de profundo te relajas, la respiración sigue manteniendo el mismo ritmo. Eso es constante. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Ahora visualiza tu mente. Visualiza que dentro de tu cabeza hay un lago. Tu mente es un lago en calma. Y en este lago se reflejan las nubes, unas nubes blancas. Y esas nubes van pasando del lado izquierdo hacia el derecho, suavemente reflejadas en el lago. Van pasando y saliendo por el lado derecho. Estas nubes salen por tu lado derecho de la cabeza, llevándose pensamientos, preocupaciones, miedos, tensiones. Visualiza cómo estas nubes salen por tu lado derecho de la cabeza. Van saliendo, llevándose las preocupaciones, pensamientos, estrés, miedos. Todo lo que te contamina sale de tu mente por el lado derecho, con estas nubes que se llevan todo lo que hay allí, hasta que el lago queda vacío, como un espejo, reflejando el cielo. El lago queda limpio, vacío, reflejando solo el cielo. El lago, que es tu mente, es un espejo, reflejando un cielo azul sin nubes, sin olas, sin ondas. Tu mente es un espejo, un lago en calma, reflejando el cielo. Todos tus pensamientos, miedos, tensiones han desaparecido de tu mente. Todos han salido por el lado derecho, se lo han llevado las nubes. Estás en paz, estás en calma, todo está bien, te sientes muy tranquilo, muy tranquila, te sientes a gusto, sientes en todo tu cuerpo una sensación muy agradable. Eso es. Ahora en la pantalla interior de tu frente, en esa pantalla que hay dentro de tu frente, esa pantalla oscura, vas a visualizar los números que te voy a decir y cada número lo vas a visualizar 3 veces. Visualiza esa pantalla. Es una pantalla oscura y visualizas en blanco los números que te voy a decir. Con cada número que te voy contando, vas bajando más profundo en el subconsciente, más profundo en la relajación, más profundo en este estado de paz y calma. Ahora visualizas el número 6. 6. 6. Más profundo. Cuando llegamos al número 1, ya estás en el primer nivel del subconsciente. Ahora visualiza el número 5. 5. 5. Notas como todo va muy despacio, cada vez más lento, y te adentras más profundo en el subconsciente. Ahora visualizas el número 4. 4. 4. Bajas más profundo en el subconsciente, más profundo en el bienestar. No importa lo mucho que te relajas, tu respiración sigue siendo constante. Ahora visualizas el número 3.
3, 3, 2, 2, 2, 1, 1, 1. Ya estás en el primer nivel del subconsciente. Tu respiración se mantiene constante. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Sin pausas, sin apnea, sin parones, sin acelerarla, sin ralentizarla. Tu mente se mantiene constante. Tu respiración se mantiene constante. Graba esta respiración en tu mente consciente, inconsciente y subconsciente. Esta va a ser tu respiración a partir de este momento para cada noche que vas a dormir. Cada noche que vas a dormir, tu ritmo de respiración se va a mantener, va a permanecer constante. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Inspiras profundo, con facilidad, exhalas, sin parones, sin pausas, sin sofocos, sin obstruir las vías respiratorias. Tu maxilar se aprieta más, tu mandíbula se adelanta más, tu lengua se pega más al paladar y a los dientes. Ahora visualizas delante de ti una escalera de madera. Es una escalera muy bonita que tiene dos barandillas, una del lado derecho y otra del lado izquierdo. En estas barandillas van enroscando plantas, toda clase de planta. Parece una jungla y al pie de la escalera hay un jardín precioso. En cada peldaño de esta escalera ves escrito un número, de 10 hasta 1. Cuando yo te diga, te acercas a esta escalera y vas a bajar. Cuando llegas al pie de la escalera, ya estás en el segundo nivel del subconsciente. Visualizas el número 10, te acercas a la barandilla y bajas. 9, bajas. 8, bajas. 7, bajas. Con cada número que vas bajando te adentras más profundo en el subconsciente, más profundo en la relajación, más profundo en este estado de paz y calma, más profundo en el bienestar. No importa lo mucho que te relajes, tu respiración se mantiene constante. Ahora visualizas el número 7, bajas. 6, bajas. 5, bajas. 4, bajas. 3, bajas. 2, bajas. 1, bajas. Ya estás en el segundo nivel del subconsciente. Ya estás en este jardín precioso, lleno de flores, de árboles en flor, pájaros exóticos de todos los colores, mariposa volando por todas partes. Sientes el aroma de esas flores, inspiras hondo y sientes como ese aroma, ese perfume te relaja más.
Te relaja más profundo todo tu cuerpo, te relaja la mente, te relaja la frente, te relaja los ojos. Ese perfume que lo inspiras otra vez, te relaja los hombros, te relaja los brazos, las manos, te relaja el pecho, el abdomen, te relaja las piernas y los pies, menos el maxilar que mantiene su firmeza, la lengua mantiene su firmeza y la garganta se mantiene igual para permitir al aire que pase fácilmente sin obstruirlo. Y no importa cuánto te relajes, tu respiración se mantiene constante. Tu respiración se mantiene constante manteniendo el mismo ritmo. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Graba en tu subconsciente esta respiración, porque a partir de este momento, todas las noches, cada vez que vas a dormir, ese va a ser tu ritmo de respiración, sin pausas, sin apneas, sin parones, sin acelerarlo. Graba en tu mente consciente, inconsciente y subconsciente. Tu ritmo de respiración va a ser eso a partir de este momento. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Esta respiración se graba en cada célula de tu mente, consciente, inconsciente o subconsciente, en cada célula de tu cuerpo. Eso es. Ahora visualizas en el lado derecho unos rosales con unas flores rojas muy grandes y notas como el color rojo se te asienta en la cara y te relaja más la frente, las cejas, los ojos, los párpados, la mente, el cuero cabelludo, los pómulos, menos el maxilar que se mantiene firme, apretado, bien cerrado. Ahora miras en el lado izquierdo y visualizas unos tulipanes amarillos, y notas como el color amarillo se te asienta en el pecho y en el abdomen y te relaja más los hombros, el pecho, el abdomen, los músculos del abdomen, el estómago, los órganos internos. Notas como el color amarillo se te asienta como un velo sobre tu pecho y abdomen y relaja en profundidad cada músculo, cada célula de tu pecho y abdomen, y te adentras más profundo en el subconsciente, más profundo en la relajación, más profundo en este estado de calma y de paz. Ahora miras en el lado derecho y visualizas unos almendros en flor. Están llenos de florecitas blancas rosáceas y notas como este color rosáceo blanquecino se te asienta en tus brazos, en tus manos, en tus hombros y relaja más tus brazos, tus manos, tus hombros, tus dedos. Sientes como tus brazos se relajan más profundamente. Eso es, y te adentras más profundo en el subconsciente, más profundo en el bienestar, más profundo en este estado de paz y de calma. Sientes que todo está bien, te sientes a salvo, tu respiración mantiene el mismo ritmo y respiras con facilidad, rítmicamente. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas, sin pausar, sin apneas. Está grabada en tu mente esta respiración y a partir de este momento esta va a ser tu forma de respirar durante todos los sueños
Cada vez que duermes, tu ritmo de respiración va a ser eso. Ahora miras a tus pies la hierba verde, de un verde muy crudo, y sientes como el color verde se te asienta en las piernas y te relaja más las piernas. Te relaja más profundo las piernas, los pies, las rodillas, la cadera, la zona de la ingle, y te adentras más profundo en la relajación, más profundo, más profundo, más profundo en el subconsciente. Bajas más profundo en el subconsciente. Eso es. Ahora visualizas en el centro del jardín un banco blanco que parece muy cómodo. Te quieres acercar a este banco y te quieres sentar. Quieres sentarte para descansar más y relajarte más. Andas hacia este banco y te sientas. Y te das cuenta que es súper cómodo. Es muy cómodo. Y sientes como el sol calienta delicadamente, suavemente tu frente, y tu frente se relaja más, tu mente se relaja más, tus ojos y tus párpados se relajan más, tus cejas, tus pómulos se relajan más, las zonas temporales, las orejas, menos el maxilar que se mantiene bien firme, bien cerrado, y la mandíbula. La lengua se mantiene bien firme y toda la parte interna de la garganta, el paladar y la campanilla, para permitir al aire que pase con mucha facilidad por tu garganta. El ritmo de respiración se mantiene igual. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas, inspiras, exhalas, inspiras, exhalas. Eso es. Ahora notas como el sol te calienta los hombros, el pecho, los brazos y las manos. Te calienta el abdomen, las piernas y los pies, y te relaja más y te hace relajarte más y adentrarte más profundo en el subconsciente. Bajas más profundo en el subconsciente. Estás en el tercer nivel del subconsciente, donde todo es paz, todo es calma, todo está bien dentro y fuera y alrededor tuyo. La mente se abre. A partir de este momento grabas en tu mente inconsciente, subconsciente, todos los mensajes que te voy diciendo. A partir de este momento tu mente se abre y graba cada mensaje que le voy a decir. A partir de este momento tu mente hace todos los ajustes necesarios para eliminar la apnea de tus sueños. A partir de este momento tu mente hace todos los ajustes necesarios, los cambios que necesitas para eliminar la apnea de tu sueño, para eliminar los ronquidos de tus sueños. A partir de este momento tu ritmo de respiración es constante, relajado y profundo. A partir de este momento respiras con facilidad por la nariz y tu ritmo de respiración es siempre constante. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas, y tu mente hace todos los cambios necesarios, todos los ajustes para eliminar la apnea de tu sueño, para eliminar los ronquidos. A partir de este momento, todas tus noches son de sueño profundo. Todas las noches son de sueño profundo, relajado. Eso es, y la apnea de sueño desaparece de tus noches, de tu sueño, de tu vida.
A partir de este momento duermes profundamente sin roncar, sin apnea de sueño. Descansas profundamente y te despiertas con energía nueva y renovada. A partir de este momento tu sueño mejora, porque tu mente hace todos los ajustes, todos los cambios necesarios para eliminar la apnea de tu sueño. A partir de este momento, la apnea de tu sueño desaparece, porque tu ritmo de respiración es constante. Inspiras y exhalas. Inspiras y exhalas sin pausas, sin descansos. Tu ritmo de respiración se mantiene constante. Grabas en tu mente consciente, inconsciente, este ritmo de respiración. Eliminas la apnea de tu sueño. Eliminas la apnea de tu vida, de tus noches. A partir de este momento tu sueño es cada vez más profundo, más relajado. Tu mente se oxigena mucho mejor. Tu cuerpo descansa mucho más. Tu salud mejora cada noche más y más. Tu estado de ánimo mejora cada día más y más porque descansas mejor. A partir de este momento, la apnea del sueño desaparece de tus noches, desaparece de tu sueño. Inspiras y exhalas. Inspiras y exhalas. Inspiras y exhalas sin pausas, sin parones, sin descansos, sin acelerar, sin alentizar tu respiración. A partir de este momento tu respiración es profunda, relajada, constante. Mantienes el mismo ritmo. Grabas en tu mente este ritmo de respiración y cada vez que vas a la cama, tu respiración es profunda, calmada, manteniendo el mismo ritmo durante toda la noche. A partir de este momento, tu sueño mejora cada día más y más. Tu sueño mejora cada noche más y más. A partir de este momento, tu descanso es muy profundo. Tu sueño es muy profundo. Te despiertas lleno de energía aunque duermas pocas horas. A partir de este momento, tu sueño es cada vez más relajado, más profundo, porque desaparece la apnea de sueño, desaparecen los ronquidos. A partir de este momento, tu sueño es cada vez más profundo. Tu sueño es cada vez más relajado. Descansas cada noche más y más, porque tu cerebro, tu cuerpo, tu sangre se oxigena cada noche más y más. El descanso es más profundo. Tu salud va mejorando. Todos tus problemas de salud van desapareciendo. Todas las molestias, los dolores desaparecen de tu vida. A partir de este momento, tu sueño es cada vez más profundo, porque la apnea de sueño y los ronquidos desaparecen. Tu mente va a hacer todos los ajustes, todos los cambios necesarios para eliminar la apnea de tus sueños. A partir de este momento te despiertas lleno de energía, llena de energía en cada momento, cada mañana, como si hubieras descansado 12 horas profundamente. Tu energía vital mejora cada día más y más. A partir de este momento eres una persona nueva y renovada, una persona alegre, contenta y feliz, una persona con una salud perfecta, una persona con una condición física perfecta. Desaparecen las arrugas de tu cara porque relajas la frente, relajas los ojos. Desaparecen todos los signos de envejecimiento porque tú duermes profundamente y tu sueño es cada vez más profundo, cada vez más relajado.
cada vez mejor y mejor. Tu vida mejora cada noche más en todos los aspectos, porque tú duermes perfectamente, profundamente. Graba en tu mente este ritmo de respiración que lo vas a mantener durante toda la noche. A partir de esta noche tu ritmo de respiración va a ser constante, sin pausas, sin apneas, sin descansos. Inspiras profundo, exhalas. Inspiras profundo, exhalas. Graba en tu mente consciente, inconsciente y subconsciente. Tu ritmo de respiración se mantiene constante, sin alteraciones, y tu descanso es cada vez más profundo. Tu sueño es cada vez más profundo y revitalizante. Eso es. A partir de este momento tu vida cambia. Tu vida mejora cada día más y más. Tu descanso mejora. Tu salud y condición física mejora. Te encuentras cada día mejor y mejor. Has eliminado la apnea de tu sueño. Has eliminado todas las molestias. Has eliminado los ronquidos. Tu maxilar se mantiene bien firme. Graba en tu mente subconsciente, inconsciente, lo que te estoy diciendo. A partir de este momento tu ritmo de respiración es constante, profundo. Vas a mantener este ritmo de respiración cada vez que vas a la cama, cada vez que duermes, y tu sueño es cada vez más profundo. Respiras con facilidad. Eliminas los ronquidos de tu sueño. Tu mente subconsciente, tu mente va a hacer todos los ajustes necesarios para eliminar la apnea de tu sueño. Va a sacar, eliminar, hacer desaparecer los ronquidos. A partir de este momento, tu salud física y mental va a mejorar cada día más y más. Graba lo que te estoy diciendo en cada célula de tu mente, en cada átomo de tu cuerpo. A partir de este momento tu sueño va mejorando, porque la apnea de sueño y los ronquidos han desaparecido de tu vida. A partir de este momento tus noches son calmas, silenciosas, la respiración se mantiene constante. Tu vida social mejora. Las personas que duermen a tu lado duermen pacíficamente, sin molestias, porque tú has dejado de roncar. Has eliminado la apnea del sueño. A partir de este momento, tu vida mejora cada día más y más en todos los sentidos. Atraes cosas positivas porque tienes una mente positiva, bien oxigenadas. A partir de este momento atraes todo lo bueno a tu vida. Graba en tu mente con letras de fuego. A partir de este momento la apnea del sueño ha desaparecido de tu vida. A partir de este momento los ronquidos han desaparecido de tu sueño. Duermes profundamente y tienes un descanso revitalizante, sanador. Y eso hace que tu mente sea cada vez más creativa, más positiva, más despierta, más inteligente. A partir de este momento ha desaparecido la apnea de tu sueño y los ronquidos. Tú eres una persona nueva y renovada. A partir de este momento tu vida mejora cada día más y más en todos los sentidos, porque la calidad de tu sueño ha mejorado. La calidad de tus pensamientos, el positivismo, el poder de tu mente ha mejorado, porque a partir de este momento eliminas la apnea de tu sueño, la que te impedía descansar profundamente.
la que te impedía oxigenar bien tu cerebro. A partir de este momento duermes plácidamente, silenciosamente, sin ruido, sin apnea de sueño. Eso es, tu ritmo de respiración se mantiene constante. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Graba este ritmo de respiración en tu mente, porque a partir de este momento vas a dormir respirando de esta forma. Grábalo en tu mente subconsciente, inconsciente. Este es tu ritmo de respiración. A partir de este momento, cada noche que vas a dormir, cada día que vas a dormir, cada vez que vas a la cama o donde sea que vas a dormir, este ritmo de respiración automáticamente llega a tu mente. Ahora te sientes liviano, liviana, como una pluma. Sientes tu cuerpo liviano, como una pluma. Y tu cama es como una nube. Tú eres una pluma que flotas en una nube. Si quieres te puedes girar de un lado, buscando una postura cómoda para dormir, manteniendo el mismo ritmo de respiración durante toda la noche, durante todo el sueño, sin paros, sin descanso, sin apnea, sin ronquidos. Ahora voy a contar de 1 a 5. 1. A partir de este momento tu vida cambia en todos los sentidos, porque ha desaparecido la apnea de sueño y los ronquidos de tu vida. Tu ritmo de respiración es siempre el mismo, constante. Este ritmo de respiración permanece durante toda la noche. Grábalo en tu mente, subconsciente, inconsciente. Grábalo en tu mente. Pase lo que pase, tu ritmo de respiración es constante. Desaparecen todas las molestias, desaparecen todas las enfermedades de tu cuerpo, de tu mente, de tu vida. Te vuelves una persona nueva y renovada, una persona positiva. 2. Sientes, grabas este ritmo de respiración en tu mente. Abre tu mente. Inspiras. Exhalas. Inspiras. Exhalas. Inspiras. Exhalas. Inspiras. Exhalas. 3. Siempre sientes tu cuerpo liviano, tu sueño mejora, tu vida mejora cada día más y más en todos los sentidos. Sientes cómo ha desaparecido todas las molestias, todos los problemas de tu vida, todas las enfermedades. Te sientes una persona nueva y renovada. 4. Te sientes muy liviano. Duermes profundamente, duerme profundamente, manteniendo el ritmo de respiración indicado durante toda la noche.